bonzour. Azordi, mo pou koz lor lagourmandiz. Lagourmandiz, se larasinn de tou lemal de not sosiete dozordi. Enn personn ki gourman, li enn akaparer. Li kontan ramas tou seki li trouve. Li kontan akimil tou kiksoz ki so lizie trouve. Enn gourman, li touzour pans zis pou li. Enn lot non pou enn dimoun ki gourman, se enn egois. Enn personn ki gourman, li zame pans pou so prosin. So priorite, se li. Langle dir "me first". E sa, se latitid, lapros d'enn gourman, d'enn egois. E kan enn dimoun gourman, li pans pou ranpli so pos ziska pena limit. Gandhi ti dir, "There is sufficient for your need, but not enough for your greed." Parski greed is limitless. Lagourmandiz, li koumadir losean, li pena limit. Dimoun li kontan akimile, bien souvan, mem si li pa pou servi sa bann kiksoz la. Li aste zis pou li fer show off. Ena dimoun, li kontan akimile, sa se enn maladi dan li. Ti ena enn lerwa ki ti gourman a tel pwin ki li ti kontan akimil lor ek larzan. Enn saz ki ti abit dan so lepei ti konn lerwa la so febles. Enn zour, saz la pe vizit lerwa la e li dir lerwa la, "Mo ena enn don mo ti kontan ofer ou, seki ou demande avek sa don la, li pou materyalize." Lerwa la dimann ki seki li touse pou vinn lor. Apenn saz la vir ledo, lerwa la koumans tous tou bann obze dan so sato. Pla dan lakwizinn, sez, ensi de swit, vinn lor. Lerwa la pe kontan, me inn arive ki kan li pran kwiyer pou li pran manze, li met dan labous, kwiyer vinn lor, manze vinn lor. Me kan manze inn vinn lor, li pa'nn kas latet, parski li ti ena solision, li fer so bann servant met manze dan so labous. Me kan pla pe vinn lor, sa li'nn kontan, kan sez pe vinn lor, kan latab pe vinn lor, li'nn kontan. Alor, li rezoud so problem manze atraver so servant, me lerwa la ti ena enn tifi apepre 8 a 9 an ki ti pe al lekol dan enn lot landrwa. Tifi la inn vinn lakaz pou pas konze e dan lemosion, dan le feu de l'action, papa la inn avoy lame, li pran so tifi dan so lebra. Pa mem dan 5 segonn, tifi la vinn enn stati, me enn stati an or. Ler papa la realize ki li ena enn stati an or dan so lame, li kontan parski li get sa pwa la, li dir, "Mo ena otan lor." Me toutswit li realize ki se so tifi ki li pe trap dan so lame ki inn vinn enn stati. Toutswit, lerwa la dir, "Bondie, ki'nn ariv mwa zordi, mo'nn perdi mo tifi." Lerwa la koumans plore, li koumans irle, li koumans kriye, li pa manze. Apre de zour, saz la vini, li dir lerwa la, "Mo ti pe pas par la, mo vinn rann twa enn vizit. Me kifer to tris?" Lerwa la dir li, "Mo'nn rant dan enn sitiasion difisil, mo ti a kontan ou repran sa don la, parski mo'nn al trap mo tifi, mo tifi inn vinn lor." Saz la dir li, "Me mo ti kone mwa. Samem leson ki mo ti anvi to gagne pou dir twa ki lagourmandiz so konsekans grav. Lerwa la dir li, "Donn mwa enn semin pou mo sorti." Lerla, saz la inn explik li ki bizin fer e lelandime, tifi la inn retourn normal. Lerwa la, apartir sa zour la, inn bliye lemo gourman. Li'nn trap so zorey, li dir, "Pardonn mwa, eskiz mwa pou mo gourmandiz, apartir mintnan, mo pou partaze." Donk, ser zami, enn personn ki gourman, lepartaz pa pou li. E kan enn dimoun pa partaze, ou fini kone li gourman, li kontan ramas tou. Alor, mo ti a kontan konklir lor sa pou dir ou, se le mesaz di zour, ne pas être gourmand, soyez généreux. Mersi, à plus tard.